Prezidente Tribunál Rekursu la konkorda ho proposta lei rekrutamentu majistradu no defensór públiku husi estranjeiru, tanba tau kauza ba soberania Timor-Leste. Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo Santos hateten, nia la konkorda ho proposta lei númeru 15/6/2A, alterasaun dahuluk lei númeru 1/2017, loron 18 fulan Janeiru, kona-ba rejime tranzitóriu rekrutamentu majistradu no defensór públiku la'ós timoroan, tanba tau kauza ba soberania Timor-Leste. Ko'alia kona-ba artigu ida, adiantamentu ida, ne'ebé artigu 12A, ne'ebé ke dehan katak atu bele permite mós atu bele rekruta asesór sira hanesan ohin ne'e, depois bele ezerse funsaun plenu, hanesan juís, hanesan prokuradór, hanesan defensór iha tribunál sira, iha prokuradór sira, defensór sira. Ne'ebé ke ami la konkorda ho ida-ne'e. Tanba, primeiru, tau em causa soberania ita-nian. 2014 ita liu tiha situasaun balu ona, ne'ebé ke ita dehan katak ita bele la'o mesak, ita haruka maluk sira fila hotu. Tanba momentu ne'ebá ne'e, sira mós ezerse funsaun hanesan juís, prokuradór, defensór, mas ita dehan labele ona atu fila. Ho proposta ida maka agora iha ne'e, atu halo para sira fila fali mai asume kargu hanesan, ou hala'o funsaun hanesan juís, hanesan prokuradór, hanesan defensór, titulár prosesu. Iha kazu esesionais sira. Mas ida-ne'e maka ami dehan katak tau em causa ita-nia soberania. Tuir Deolindo, majistradu no defensór públiku la'ós timoroan bele fó asesoria hodi bele aumenta tan timoroan sira-nia koñesimentu. Ita halo diskriminasaun perante sidadaun timorense, pesoa koletivu timorense, ne'ebé kuandu bainhira ita dehan katak, oh, iha prosesu ida-ne'e, konsellu bele deside juís portugés ida bá tama tan. Kazu ne'e hotu, ne'e hotu ona. Nia fila fali sai asesór. Entaun, ba prosesu ne'e, será que é justu perante sidadaun sira seluk ne'ebé ke lori prosesu ba, lori mós prosesu ba tribunál? Entaun, se fó sidadaun hotu, entaun, ne'e. Se ita bota dehan katak juís internasionál ne'e mak tesi di'ak liu, entaun prosesu hotu juís internasionál tesi. Tanba nusá mak balu nian juís internasionál tama, atu tesi, i sira seluk nian labele. Ne'e ita halo diskriminasaun perante sidadaun timorense. Ne'e maka ami hato'o ami-nia opiniaun. Mas, em termos de asesoria ou mentoria, ami la iha pozisaun ruma kona-ba ida-ne'e. Tanba, na verdade, ita iha difikuldade, ita iha problema, ita iha kondisaun para servisu. Maibé, ita bele haluha katak, ita mós presiza apoiu sira, asesoria para atu fó koñesimentu, aumenta tan ita-nia koñesimentu, ba sira ne'e ita presiza. Lembra katak antes ne'e bankada Fretilin kritika proposta lei rekrutamentu majistradu no defensór públiku, tanba fó impaktu negativu ba funsionamentu sistema judisiál. Simão Ximenes, Marito da Costa, GMN.